Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. أزول فلاون مرحبا يسون على شاني وعسلامة نون إوذي قلان مرحبا يسون إوذي ديالنا ذي جديدا أكني دني غاسي قاد نخدم شططحان البطاطا السرماغ ذ لاغوسات أروني دي عجبن قيمو ثيدي. En premier, on va préparer le pain. أكني دني غادي غادا نخدم ثمثونت نخدم غاسل كاس بوماني موزغلين ثاغون جوث نسكر ثاغون جوث نطرونية. Là j'ai mis un verre d'eau tiède plus une cuillère à soupe de sucre et une grande cuillère à soupe de levure de boulanger. Et là, je mélange le tout et je rajoute juste un peu de semoule, à peu près, même pas un verre de semoule. Voilà, je mélange le tout. Voilà, comme vous voyez, ذاك صار نرشطح بورن لكن ثوالا ملا قادي لك كي حلولي يترويم كلش. Je couvre et je le laisse 10 minutes. Voilà, 10 minutes après. دقا كني دني غتغمم تتجم 10 دقائق. ذايمي سنقار ثمثون 10 دقائق. Ensuite, je rajoute le reste de semoule extra fine. Je précise. دقا سار نوغ أورني بوعريك أورني غرقاق. دقا سار نوم. أبري ما يخص نوم ثسامن. Je rajoute un peu de sel. Voilà, comme vous voyez sur l'image. Vous pouvez rajouter l'eau au fur et à mesure. Voilà, Voilà, la pâte, elle est prête, elle est bien lisse. دقا كنسواليم لا باط تعرف بيان مثلا سواليم امشي دفاغ امشي ديفغور كثوياكيا فوالا الا لقيتي القيق شيطوح وكتفغ ثمثون تنكونت تلقاق ثوث تغراره فوالا اي ensuite تغممت ادالي فوالا je couvre et je le laisse doubler de volume. Voilà, là je vais dégazer ma pâte. لكن دني هذا قص خصيم تقرصم حنونين كنت تمثونت ودفكي غير لي ميزور بورن خاطر كل يوث شحال تبغى تخدم يوث سنة ثلاثة. Voilà, j'ai pas donné de mesure de semoule, ça dépend qu'est-ce que vous voulez faire, un matelot, deux matelots, trois matelots, c'est pour ça que j'ai pas donné la quantité de semoule. Ensuite, je la plonge dans la semoule. Voilà, comme vous voyez sur l'image. Voilà, il y a sur le papier cuisson ياكي. دايره تجغدالي. يمكن اذا خماض سنث تحنونين.
Voilà, j'aplatis ma pâte et je couvre et je le laisse à peu près 20 minutes. Là, on va passer à la préparation du plat. Voilà, je vais mixer l'ail. Vous mettez beaucoup, à peu près 6, plus les tomates fraîches. Voilà, comme vous voyez, j'ai enlevé la peau. تصدم في تيشيرت سواطاس خاطر نخدم على البصل تنخدم جوست تيشيرت طوماطيش تصدم في بيان. هاد تنتوجد درسنا غنطفى كاسرون نسنى الزيت. Voilà, je prends une marmite, je mets à peu près 3 cuillères à soupe d'huile et je rajoute dersa. Voilà, les tomates et l'ail. Là, vous mettez pas les oignons, que l'ail et les tomates. Voilà, on le laisse à petit feu. دقيقة كيدني غنستخدم مثلا البصل كوم شتي طحان البطاطا تيشيرت او كذ طوماطيش ادخلو مسلعقل حكم مثاس ولا شتشا تيشيرت ثاني. Je rajoute un peu de sel, قسرنوغ الملح. Un peu de poivre noir, قسرنوغ فلفل أبركان. بابريكا فلفل زكواغ. وين يحملنا قرحان نسيرنو شي طوح فلفله قرحان. لو كومان قسرنوغ الكمون لكن تزرام شتتحض حمل الكمون وستحول مثلا ولاش ترزي la sauce à guinard. Je mélange le tout et je le laisse à feu moyen. Là, j'ai coupé mes pommes de terre en rondelles, comme ça. Et je les rajoute dans la sauce. Voilà, je vais mélanger avec la sauce. كيدني داكيا قشر البطاطا ينوس سردات تكزما تيمدور تا كنستواليم ولسكزم ترقاق ولسكزم تازوريت يانو صافي تروح مثكان سلاقل موش تفسي البطاطا نكونت داكيني معليش داكو ثبوارا غتستروين باش غتستروين هاكد لا صوصينا هتجم تا يقلو شي طوح هكاكيا غتقلو البطاطا ني. Voilà, et je le laisse comme ça quelques minutes. Et là, je rajoute l'eau chaude. Je précise. إذا قات مرقة تسوى ماني يحمان واش تسخسيم في بوينت البطاطا ياكي واش تقرسل إذا لاقا ماني يحمان. Je couvre et je le laisse cuire. داكيني شويغ د يفلفل. Voilà, j'ai grillé les poivrons. Là, je vais enlever la peau. داكاش قشره غير فلفله كينو
باسكو صار يقشر كي نسوفلا. Et là je vais passer à la cuisson de المطلوع. ذاكيني غنعدي غاد السباغ ثمثون تاكينو. هاد السباغ ضاجين. مثلا نمشي تشوفوا غتخدم التيمبولين انا قاست فهمتها ونجاوث استقعد مثوك لريافني. Voilà, vous faites ça juste avec la cuillère. Voilà les côtés. Et je fais un trou au milieu. Laquelle je parle de Tino, Gdagino Frar et de Pueris Morse. دقيق خمعتيت البابي كويسون ايتي حفظ نتورا باش تسهيل باش ترد داخلو ضاجين. فوالا مي كومونسي بوا ما تجبدمت لو بابي كويسون نيس العقل اتكمل تشوب. لا جو في انلفي لا بو او بوافرون دقيق قشر غير فلفلينو. Et là je les coupe en lamelles. دقا ثقاسي تقزمها في الفلاكي ستغزي هكا السواليم. فوالا هاتي تقزمها هكا سي جوست يفسون حوايج مثال الموس. et ensuite ميت بوا البطاطا ني غنستنى داخل لاصوص. Voilà les pommes de terre sont cuites. Et à ce moment-là, je rajoute les poivrons grillés. Voilà. Et après, vous laissez 5 à 10 minutes et on éteint tout. Voilà. Voilà, comme ça. ذاكيني ميد مازال البطاطا 5 دقائق 10 دقائق ذاين سبوا نمثاسي فلفل ني غير شوي مثل السيريد مثاراو كنا تقيم الكوني ما تيد نشوى تقيم الريحه ني يمي تيد نشوي في الكاس. فوالا داكا وحرم الا قرات ترقم البطاطا نكونت مليح مولاشات تفسير كان كي كاس تخدمت كان كاس طونجوث. هاتنتمثون تناث بوا. Voilà. Le pain est cuit.
Voilà le résultat final. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, à partager et abonnez-vous à ma chaîne et activez la petite cloche pour recevoir mes prochaines vidéos. À très vite sur ma chaîne. مثلا عجبوني de la recette تاعي ويتسو ثرا سلو لايك سلو بارتاج ماذا كينولي دينير جيكون ذي لهنا تلويث على فيديو نظام ما يبغى وحنين ثان ميرث.